Breaking news. I wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan open mouth again o. To dey search for the truth. Mock news na the place. Breaking news. Barara no dey look face. Mock news no dey look face. Truth to truth, him talk well well. Bad politician run well well. Breaking news. Fake pastors run well well. Barara murder their case well well. Yo. I wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock news wan talk o. I wan open mouth again. Barara tell them truth o. Yeah, my people, how una dey? Who dem know? Dem no dey introduce, I dey give somebody again. Some of una don already know me now. No need to dey turn now. But for those of una wey no know me, na me dem call Piriri Parara Party, Yankuta Yankuta Kpokina Kpokina Kuku, aka Parara One of Africa. Agboko di Maggi, dem no dey force person to buy Maggi to take cook. When you cook, e no sweet. Only you one will work catalyze and go and buy the food. We get do it, we now. Understand it? Now see finish. Time good morning turn alpha and appointment wey God give, but na name the animal dey shit waka waka waka. And operation wey we get do na make the animal dey waka bend. If you get jemu or waka bend. So today mock news is not a small mock news, but it's a very big mock news. My people, we are wise, no dey play with oil. We'll go straight to the reason why we are here. Momo, no time, no time. I'm in the mood, I'm in the mood. I wanna rock my body. Hey, Omo, just me. No time. For Anambra, no be small kasala dey burst. Okay, country na Yakare. The country is Feideyo, according to Ijaw people. The country na Orere. Okpore nendo, Okpore. Wife of commissioner, ex-commissioner, one commissioner for Anambra State. Those of una wey no know am, they say the man don him own for Canada. They call am, "Come and serve your country. Come and serve." You dey see now? "Come and serve your country. There is no place like." I don let the turn at this thing o. They will dey deceive una. There is no place like home. There is no home is when you build house or you rent house, you sweep your house well, you make your bed well, you put better this thing. Na dem dey call home o, or you village well. You understand it? The man come say he wan serve almost three this thing na a day to make sure say Anambra dey okay. On the 31st of December, the man tire for the work. The way people take dey threaten him life, dey give am headache. And the man say he resign, only governor do your thing. As the man dey resign, dey go before he say make he reach house. He kidnap all here in Till now, the woman and his children, they never see ex-commissioner. If na say na kidnapper o, they call kidnapper, kidnapper say no be the kidnap o. They don call Boko Haram, Boko Haram say, "Enumua o." We no know who even call now. Now, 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 we dey call Anambra government. "Hello, do you have anything to do on our hand or on our leg to do with this thing?" None of them dey talk. Grown up man disappear. How many days ago? Over 14 days now, they never see the man. Commissioner, those of una never watch am wey dem dey talk am. Oh yeah, Rigadilaba. Reports are reaching us that the immediate past commissioner for Trade and Commerce in Anambra State, Dr. Christian Madubuko, has gone missing for more than 14 days. Dr. Madubuko, a Canadian-trained expert who served in about three ministries under the governor of the state, Willie Obiano, resigned as commissioner on December 31st last year, alleging threat to his life and sabotage against the administration. The commissioner is feared to have been kidnapped after his resignation for allegedly advising the governor to take full charge of his administration. While in a recent video, his wife, Chioma Madubuko, has appealed to the Nigerian authorities to identify his whereabouts. Let's take a listen. I just heard over the social media that my husband was kidnapped. And since then, I've been making all reasonable contacts to the government, to people in Anambra State, but still, I haven't gotten any cogent response. Please, I'm calling upon my fellow Nigerians. I and my children are calling because my children are so worried, so devastated. They have been asking me, "Mommy, why are you looking this way? What is wrong with my daddy? Where is my dad? Daddy hasn't spoken to us in a while. What is it?" So please, I don't really know where to start, but anyone who is hearing my voice at the moment, please to help me and speak to the authority to call upon the security agent in Nigeria to fall into action to find my husband. If you see the face of my husband anywhere in Nigeria, any part of the world, please contact me or contact the government. I don't know where to start. I don't even know what to plead for again. Please, I'm calling upon Omena, if a whole commissioner of a state can disappear, who are you? Who are you, Parara? God, abeg, who your angel? Wo, I wan hear say Parara, you see Angel Gabriel, Angel Michael, me say, wo, me say answer question. Oh, dem well, because this country na, country na kpogidere. All of them go come online. I dey put story give God, no be now. All of them go come online, they go dey speak, "Your honor, you're like this," according, but their mind is evil. Commissioner disappear. Put Anambra governor. Your own commissioner, because he resign and he lost. Everybody now, una pumpy. I want pumpy. Oh God, this country, this country different. If they say if you cannot beat them, not even join them, o, not join, because if you wan comot, na dead o. See commissioner now, just to say he retire, na he lost. Since wey he never retire, why he no lost? Why he no lost? Before I come break my glass now, I dey look you, dey look me. All these, they get pride. So we give una 2 days to bring our ex-commissioner back. If una no bring am, I dey threaten am, you understand? If una no bring am, wetin go happen? I wan go straight to other news, no time. Okay, raw. Nigeria government don burst out. They use their SSA to president for media and one thing, Garba Shehu or one thing, na the man be this. Orowa kia kia Papasima Ghana, you are welcome. They say they no go gree because they bring this thing come say Nigeria carry second for West Africa, the most corrupt country, and we dey number 13 for Africa to 12 for Africa. For the world, we dey for 140 something, whether 49 or 42. Say they no go gree. He say when they check the something, wetin make Nigeria do the something? He say no be Buhari na e cause am. He say na you wey dey watch me, you Nigerians, according to wetin he talk. He say no, no, na e cause am. He say according to the rate, the way they take rate iroyi, na my cause iroyi. Ono yi Buhari, yi government iruro. Those of una wey never first watch am, because some of una no dey follow up. Those of una wey never first watch am, wey dey talk say we dey number second for West Africa as the most, they even rob us. We supposed to be first, so now they complain. So we even supposed to be first, so but we see the waka, the waka to know why we dey second instead of first. He say we no even suppose even dey second. Say we no be we suppose dey second. He say so those of una wey never watch am, wey dey talk say we dey second. Oh yeah, Rigadilaba. Nigeria's dropped to 149th out of 183 countries on Transparency International's 2020 corruption perception. This is the worst ranking received by Africa's largest country in recent times, as it also scored 25 out of 100 points. The report considers factors such as absence of transparency in the COVID-19 pandemic response, nepotism in the public service appointments, lack of adequate anti-corruption legal framework, amongst others. Correspondent Habida Lawal reports. With an average score of 32, Sub-Saharan Africa is the lowest performing region on the Corruption Perception Index, showing little improvement from previous years and underscoring a need for urgent action. According to this latest ranking, Nigeria is now the second most corrupt country in West Africa, with Guinea-Bissau the only country more corrupt than Nigeria in the sub-region. In Africa, only 12 countries are perceived to be more corrupt than Nigeria: Zimbabwe, Chad, Eritrea, Burundi, Congo, Libya, Equatorial Guinea, Sudan, while Somalia and South Sudan are ranked the most corrupt nation on earth. The factors used to aggregate the data were absence of transparency in the COVID-19 response, nepotism in public service appointment, lack of adequate anti-corruption legal framework, prevalence of bribery and extortion, and security sector corruption. So much that was actually expended was actually not found to have been distributed, and the impact of it was not felt on the ground, and that generated quite a lot of concern. That report suggested that so much money were taken as a result of the response fund and, of course, school feeding program, and they specifically mentioned school feeding program over the lockdown, and that was because so much that was actually expended was actually not found to have been, and the impact of it was not felt on the ground, and that generated quite a lot of concern. It is believed that with necessary legislation in place, it will help address some of the defects responsible for the decline in ranking. The National Assembly is urged to speed up deliberations and passage of relevant anti-corruption laws, and the presidency should assent to these laws as quickly as possible. The Proceeds of Crime bill would definitely help us to be able to manage all these assets. Like I said, police, customs, all of them recover assets, yet it stays within their own domain. Rather, it shouldn't be. Audit bill, the Proceeds of Crime bill, all those are anti-corruption agencies. The whistleblower policy, it's a policy, right? It's not yet a law. What are we doing as the executive to ensure that? So na the thing na spark the man wey dey answer question. He say the reason why Nigeria be second wey dey take rate us like this, he say na because of una. Una go dey do talk, do talk, Shema clear road, Shema do like this, dey scatter the country. Na my cause roy. From there again, he say the vote buying, una go just give una small money, una go dey say na those things dey take rate am. Say so na Nigerians na cause am, and some of una time wey una go take go work, and how many dey manpower, how una wan take hang girl, say dem dey count am. All those daggering dey count am. Say because the way we take dey lash is not like that. No be me talk am. That's what I never watch. All of these reports are based upon certain parameters. Use the indices that you want to, you know, judge the government on. If you ask me this question, I will tell you that this one by TI is majorly, is not a judgment on Buhari or his administration or its war against corruption. It's a judgment on Nigerians. Because if you look at the major indices they used in arriving at these conclusions, they used eight indices, six of which found Nigeria as being more or less on the same position. Nothing is lost. The two that they dwelled on that caused this backsliding are essentially Nigerian problems. When they looked at the varieties of democracy, they are talking about the political culture of this country. Vote buying, all this thing about thuggery. Is it Buhari that is a thug? We are not doing thuggery. And we know those who are doing it. And when they talk about the justice project, which is also, yes, a big minus in that report, and they're talking about perceived corruption in the judiciary. These perceptions are essentially not correct. Yes, there are issues with that sector, but wouldn't it have been nice if the reforms that are ongoing in that sector, so many changes are going on, and acknowledge it so that you encourage those judicial officers that are upright. And then the system keeps getting better. Woman, you don see am? Ah, this country don tire me. Chai! APC don blame PDP, blame, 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 blame. I dey talk to God o, no be una. APC don blame PDP, blame, blame. PDP now don pack their logo one corner. They say they no wan talk anything again. APC no see anybody blame now. Na we the citizens. Sorry, sorry, but I love it. They say na we make us enter corruption. Ah! Hey, Garba. You be real Garba. So, I wan ask you one question. Latest igbo don dey this country wey I never know, wey person go smoke, go see wear native, go come dey come lie here live for TV. You, this is a disgrace. Eh? APC, this is a disgrace to una government. I no dey into party. I no dey anybody side. Anything, if children no dey okay, na papa dey take the insult. If Nigeria corrupt, na una must take am. Wey Nigeria do kwekwe, na una come. PDP o, dem scam all us first o, dem finish o, dem embezzle the money o. Cockroach no go prison. Kpukpuyeke no go prison. We just dey here, we just dey pursue round. Wetin PDP do, no na still dey do. Na all these citizens wey no know say PDP and APC na one for night, na dem dey follow una. Now, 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 una don see say una don be friend now. We innocent people wey dey on our own. Maybe na the people wey dey watch Bobrisky and James Brown now, I wan talk say na im cause the corruption. E fit even be o. See, one day, dem go put software, if e dey buẹ person, make e hin go hin win na. Ora ke ore se na. Oh, go straight to other news, no time. Some group of people don burst out for Warri. Dem say enough is enough. Say dem watch Nigeria like this, which is Warri like this. Warri go, e don turn graveyard. He say, "Eteje yangan Warri, eteje gbon ki seun, ki sebeni." You know, where they dey say, "Eri kpokpo murire," the way that place odour be, say na so full Warri be. Everywhere don turn graveyard or his cemetery. He say, "Nigeria, we need to stand for Warri so that Warri go fit dey well." So he dey beg all Warri people, mo put things together. Mo, people wey do this thing, before I go continue for this news, may God bless all of una. The people wey dey stand, do this program, no know wetin una do o, una just wear the same shirt. I no know where una dey just dey waka, turn around, dey go. Una just dey do am for fun o. But I just wan say thanks to una because Warri don really go. Those of una wey never go Warri, wey dey hear of Warri, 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 no come o. Eteje yangan ere. Una know the way all completed building wey dem leave since 1982 be. 82 sef too near. Since 1963 be. Na so the full Warri be. If you watch this video, wey I wan show you so, na the way Warri really be. Na im be that. And na the city be that, no be another place. Those of una never watch the video, regardez là-bas. Warri, a city in Delta State which plays host to many oil companies, businesses and industries, is now a shadow of itself when compared to its contemporaries across the country. The absence of good road network makes vehicular and human movements difficult. The seaport, which was a beehive of economic activities, is in a sleepy state, and the refineries and petrochemical companies operate nominally. Some concerned citizens who have helped fix a bad portion of the Ebo Road in Warri highlight some of the challenges facing the city. Warri, as it were, is taking the back seat in the politics of Delta State. And to revamp those good deeds of old Warri, we had Shell, NPA, DSE. Overnight, they've gone underground. Right from the time there was this crisis between the Ijaw people and the Itsekiri people, from that time we started suffering hatred, blood feud, and all of that. So we have looked at it and it's taking us backwards. We now decided to come together to be able to bring Warri back to what it used to be. The problem of unemployment and insecurity is also a major factor affecting the development of the city. Right now, we want to take Warri by force. We want to claim it by force. Look at roads. They just took over everything. The roads, they don't maintain the roads. People are not comfortable coming to this Warri because of different kidnapping things and stuff. But right now, Warri has to change. The state government has re-emphasized its commitment to developing not just Warri alone, but the state at large, as it's set to commission multiple road projects like Ubeji Road and the NPA Access Road projects. On a Warri, when we need city too, keke everywhere. You no see car. Keke, we don turn people wey dey stay for Indian village. keke for Warri o. Everywhere don scramble. And we get people wey dey represent us o, James Manager, all dem, Omo-Agege, number 4 man for Delta. All the people there, they plenty. Okowa, e no even dey touch Warri sef, Warri no concern am. Warri no even concern Okowa. Warri don die. Warri wule. No matter how una bring this thing wey dem take dey shock person to wake, e go hard. Until we all of us come as one, Urhobo, Itsekiri and Ijaw. This message na to una. Till all of us come as one before this Warri go feel good. Because this one brother go dey do this thing, if this tribe complain, dem say, "Oh, because you are not from this tribe, na im make am." James Manager, you don dey there for how many years? Warri don go. You never bring any development come. If I talk, dem say because I no come from your this thing. Omo-Agege wey do head like small buns. Oh, ha, kiri, ki kpekuna. You don dey there as number 4 man for Delta, for Nigeria. Your Delta State. Osititu. He say because say you are not PDP wey dey rule Delta. We all go just dey like that. We just dey manage until wey, how una wan take get peace? Una feel say when una dey run go Lagos, Abuja, so na so e be. Una must still come home. If we no do our own well, all the rest place wey una dey go, dem go shame. Lagos plan their own well. Where our thing dey spoil, Lagos dey repair their own. Now everybody wey dey Delta don run go Lagos. You no see am? Delta State, which is that Warri, una no get plan. How to carry people children, dagger, wound them, do four some, five some. No, only that one una dey think. Wey Lagos go dey think of PRO, how people dey take dey bring investor, bring your container like this, like this, dey come wharf. For Warri, we no get NPA, everything close. We dey there, dey shout, we dey pray. God, keep on praying. God just dey look you, say, "I give you the blessing, you no fit use am, you dey call me, make I come help you use am." We never get sense. Warri no dey carry last, Warri no dey carry last, abi one thing. Na hold something. Now, we dey back. All states don overtake us. State Niger, e overtake you. I reach Benin. I stay Benin for 1 week for my life, which is January here. Stay Benin for 1 week. Wetin I see for Benin? I shame. I don still go Port Harcourt. Ebonyi State, I don still go. Despite say the governor of Ebonyi State fit slide for gutter and everything, and the citizens no get, e still dey well. But Delta, only Asaba na you go fit still dey ride small thing. The rest place, Ikegbon. Don't go straight to other news, no time. Rubbish. Our federal government don say no, they want to help how many million people comot for poverty. They say the way that they see the way Nigeria dey fall enter poverty, say the thing dey touch them, say they get heart of gold. Now they vex, bring money, open central bank, come start to dey give people 20, 20,000 women or widows. Make dem take start business to take boost their life. And the one wey don start business before, make everything for take boosterize. I watch this thing, I was like, wow. This federal government, una dey try. Those of una never see this whole thing. Seated here are women from across the 17 local government areas of Enugu State for the official flag off of the federal government cash grant for rural women. The permanent secretary of the Ministry of Humanitarian Affairs, Disaster Management and Social Development, Bashir Umar Akali, represents the minister. The deputy governor flags off the program, commending the federal government and asking for more support programs to complement the state government's efforts. Kindly permit me to use this opportunity to humbly request you to use your good offices to see that your state, our state, is accorded its possible maximum opportunities on other components of the National Social Investment Program under your watch. One after the other, the 2,800 beneficiaries get the sum of 20,000 naira each to upgrade or start up something. The permanent secretary of the Ministry of Humanitarian Affairs, who represented the minister, warns them of fraudulent people who may want to extort them. This money is theirs alone to utilize in their small businesses. Nobody is supposed to ask them to give them anything. It is their own to use either to start a very, very small business or to improve on what they are already doing. While pledging to judiciously use the funds, the beneficiaries also called for an expansion to accommodate other people. This is the first time we people with disability were considered. And I'm very, very glad and I'm grateful that I'm one of the people that are considered today. Honorable Minister. The federal government also took steps to alleviate poverty among the women. The administration of Governor Willie Obiano will continue to partner with the federal government and other local agencies on programs that are geared towards uplifting the plight of the poor and vulnerable in our society, especially the women and children. The non-refundable cash given to these women is part of the social intervention programs of the federal government aimed at lifting 100 million people out of poverty. Una job for this country, I no know, the group of people just dey. The only thing una fit dey invent, wey other country dey invent how dem go take stop coronavirus, how their country go take good, everything go take good. The only thing wey this Nigeria leaders una fit dey invent na how una go take thief the country. Una just dey now say we wan give 20, 20,000 give people. That means una dey borrow money take dey give people to use without, and you know say 20,000, who wan use, wetin somebody wan use 20,000 take do? Which business be that? Why una just like wan thief this country money? Una cannot bring wetin go add value to this country. Na wetin go remove value from the country. And the president, somebody na we take o as president o, see kpuku yeko o, see ranko o, see oho o, see fish o, see kolokolo o, see, how dem dey call this fish wey dem take dey do this thing so, see sehun kpokpo, see sebeni o. I no just even know which kind president we get. Anything wey dey just come, if na 5,000 dem wan give people, you just sign. If na 20, this thing is rubbish. Because later on, wey dem go tell una how much dem spend, wey dem spend to take give people 20, 20,000, I no wan hear grumble, because some of una, the only place wey una take dey shout na newspaper stand o. For what? For what? How come? How many people did they give money? Na only that place una take dey shout. Now una suppose shout, do things. All of una quiet. Una just see, they will just from una president dey thief una. You dey talk say, "No be my president, no be my concern o. I dey go my work o." No be your concern, but you dey suffer dey go. No be your concern, no be your concern, na Nigeria no take get light so. No be your concern, no be your concern, na we no take get road. No be your concern, no be your concern, na we no take get hospital. No be your concern, no be your concern. Now, you understand, man, no talk the last one. Because everybody dey show say, "No be me, no be me, no be me." We go dey like this until all of una wake up. Dem dey chook am for una eye. Una dey there, una still dey talk say, "Oh, the government is trying." That 20,000 is scam. Because later on now, after this government don go, next government go come. The time wey dem take forward wetin dem wan do, dem come start to dey carry all these people wey dem dey share the 20, 20,000 to court. Do like this, do like this. Their tenure go come expire. Nothing dem go do. One minute, use iroro well. Keep on sharing o. We'll go straight to other news, no time. For Nigeria, no be small thing we dey see for this country, for Ogun State. Hey, oh God, this hotel, una dey enjoy. For the past days now, na this video dey trend. For inside hotel, one guy, him mama go there, papa go there, him family people, I don't know, the full family na even go the hotel. Dem go say, you understand, even the guy say dem even do one. No be everything dem dey talk. He wan even do two. Na him come dey see say the AC come dey do. AC na come vibrating. AC na me, ah, AC na me, ah. The guy come dey say, why? You no know say the AC dey turn on because of the things wey e dey see. Everybody come dey say, ah, they no understand why their AC dey do. Oh, I was checking AC o. They put CC camera there, then they dey video there. The Kponyon right, the Egodo Soso right, the local government chairman dey. All of them dey inside CC camera. Put CC camera for, ah, guy, nothing we no go see for this Nigeria. For inside AC. Hey, hey, Parara, you dey go well well o. Hey, I'm learning, you know, see, no be everything dey, you understand now? Those of you never watch am. Oh yeah, Regadelaba. Imagine, you're putting camera in our rooms. Yes, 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 yes. You're putting camera in our rooms, right? Yes, yes. Infringing on people's privacy. See people's nakedness. Video ẹ̀ máa lọ Insta blog. Ẹ máa rí. Video ẹ̀ máa lọ Insta blog. You're putting cameras in the people's room, right? What the f name is the hotel? Video ẹ̀ máa lọ sí Insta blog. What the f is the name of the hotel? Wá, wá, jẹ́ kí n ṣàlàyé. Go closer. This is a room in the hotel we are sleeping at Ayepe. We just found out that there's a camera installed in every room. These were the four we removed from other rooms. Look at them. These are the four we removed from other rooms. This is the fifth one, the fifth room we've just found out that there's a hotel, there's a camera inside. Now I'm going to remove the camera. Look at the camera. Can you see clearly? This is the camera. I'm dragging it out now. This has recorded my brother's nakedness. This has recorded my mother's nakedness, my uncle's nakedness. Because immediately they finish bathing, they come out from the bathroom naked. This is the camera. This is the fifth camera in the room. This is the fifth camera in the room. Sure you can see. Sure you can see. All right. This is the hotel. Look, video the hotel surroundings very well so that they won't deny. They won't have evidence against us. Let us go check. I need the name, sef. I need the name of the hotel. We'll check online. Let us go check the bathroom whether there is camera inside. No. So far, I can't find any camera. Who knows whether it's hidden inside the roof or in sockets. Things happening. Things happening in Nigeria. Inside AC, you would never find out, or you would never even figure out that there was a camera installed here. That is a hole. That's a hole for camera. Please, you guys should be careful. Hello, hello. Una, those of una wey dey do quickie for, you understand, wash well. When you dey do quickie, wey dey kpa, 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 kpa. You understand what I dey talk so? Ikebe wey TG na, e record well, e dey some hotel now. You fit go hotel, please shine your eye. And people wey dey this hotel, the owner of the hotel, make dem arrest am. This is rubbish. Before you go do anything, you know, you need to put sign. You no get right to put CC camera for inside people room. That's why I say na you get the hotel. It's not done anywhere. I've been to US, sorry. I've been to UK, yes. US, no. Na the embassy I go. I've been to, how dem dey call am? South Africa. I've been to Dubai. I've been to Cotonou. And this is about when I say Cotonou, na foreign country, I'm a foreigner though. I've been to Ghana, I've been to Togo, Liberia. I never see CC camera for inside this thing. I don't know whether e dey for some area. Why una go put? This is a disgrace because now somebody go dey there now, if he say dey make call, dey talk about him money, about the secret. You know say the hotel dey hear everything. Before you go now, you no know how armed robber hotel attack you. You go dey feel say na somebody, you no know say na hotel wey you go. Bring the owner to book so that you go, this one they will see bribe. This country they too like bribe. As you know the poor na way so. The owner of this hotel now go still bribe una. Una no go fit still do anything. Una judge case, judge case. We will forget that another wahala go come. Una know say under 2 hours or 1 hour, new story wey go heavy pass this one go come. The Nigerians go forget this one. Una don take us to be like that because una know say we soon forget am. If we no forget am because of Buhari, we will forget am because of IPOB. If we no forget am because of IPOB, we will forget am because of herdsmen. If we no forget am because of herdsmen, we will forget am because of Sunday Igboho, one thing, one thing. If we no forget am because of that one, we will forget am because of Bobrisky. If we no forget am because of Bobrisky, James Brown. If we no forget am because of James, the people they just dey like that. Una go just carry another news, take press am. Bring this guy to book. Go straight to other news. Eh? Jìbìjì wí kìkì ọ, káyọ̀ tínú sọ̀rọ̀ ètèjì ṣé ọ̀bọ̀n bẹ̀rẹ̀ rí náà. Oh, I will dey spy well now. You understand? Oh, Momo, go straight to the other news. Nigeria na one of the country wey I think say e don get sense, but we never get sense. Both we, the media people, journalists, everybody, àwọn ṣe fi roro. We are not going anywhere in this country. We no know the difference between politicians and normal human being and army and police. Nigerians no know the difference, because all of us now, we feel say if they just put anybody for position, we feel say money don dey come. Some people, the government fit empower them, no mean say they will bring money come like politician. Where I dey go, I dey go because of Erabor, the chief of defence staff, abi one thing wey they promote for Delta State. No be small celebration. People dey celebrate. No be where I dey go be that o. From there, TV station go now, go cover the celebration. Video this man, e family house, e classmate, e past girlfriend, e papa, brother, pikin, sister, cousin, e area people, where e take school, dem video all of them put for social media. For somebody wey wan fight criminal, wey wan fight terrorist, wey wan fight armed robber, una put this man full family for online. Even the family, they no dey happy, say the community is very happy now. Like, una think say whether e wan, as they just put am now, una feel say na politician. E wan come do road, e wan come do this thing. We no get sense for this country. And whoever do this video, you are not professional. This man no be politician. He come serve the country. Anybody wey be from police, army, air force, you no dey put their background and their family people and where they for come for social media. For im own good, before they go go kidnap the people, use am take set am up, say if you no gree to our terms, we no get sense for this country o. Now some of una now confused, and I must show the video so that una know wetin I dey talk. Those of una never watch the video wey dem dey show everything. Oh yeah, Rigade Baba. The family house of Major General Lucky Irabor, who hails from Aliakpo in the Ika South local government area of Delta State, it was characterized with happiness as family members were full of praises to President Muhammadu Buhari for appointing one of their sons as Chief of Defense Staff of the nation. We are happy, mostly our family. I'm very happy. Lucky is a good boy to me. Na me senior am. My father born am. Irabor, we are of the same family. He is very good to me. I like our family. I pray God that God will make this our village to develop more and more. One of Major General Irabor's secondary school mates from Ika Grammar School in Ika, northeast of Delta State, and others also commented on his appointment. He deserved it. He worked hard, and God had paid him with the work he had done. The community as a whole, we have been dancing since the pronouncement of the announcement. We are highly happy. We commend the federal government and state government, because if the state is not happy with the federal government, they wouldn't have considered our son coming from Delta State for such an enviable position. We thank God for his life. Has always been a forthright person, right from when we were in school. We've been friends since then, and he's always been very straightforward, very focused, very agile, and very determined. This is Ika Grammar School, where Major General Lucky Irabor graduated from several years ago. Reporting from Agbor, Austin Azu. Come na. So we dey use this one take dey do example to the rest TV station. Please, these people, they are not politicians. They be people wey dey make us dey dey safe. So their everything supposed to dey safe. No be you just come because you dey find content to show. You just start to show things online. You are putting this man family in danger. Even the man girlfriend wey get for school that time, una interview am. Ah! Guy, your family house sha. Na suffer you still do. This TV station dey be yeye people. Oh, God, special the other is. This news na for Niger Delta people. Some of una get strength. I no know say some of una get brain like this. Shell don dey destroy a lot of people land, their river, their everything. I no know say some people dey sue Shell since 13 years ago. They don dey judge case for Netherlands. I no know as una take get transport o. Una try. Now, Netherlands na be, some of una wey no know, na Netherlands na, which is Holland, na be Netherlands na correct. Na there Shell for come, na there the headquarter dey. Na there Nigerians sue them, make dem come pay for damage for this their crude oil wey go dey float for our top of water, dey scatter our tea, our 13 years. Some people don even die, leave the case. Now, their court don finally tell Shell to pay the compensation. Make dem pay the people the money. Thank God say my farm dey near the place. Make dem pay them the money. I hear this thing, my belle sweet me. Oh, mama, gogo. Those of you never watch this news, oh yeah. Rigadilaba. The Niger Delta is at the heart of Nigeria's oil industry, for which it has paid a price: environmental contamination on a vast scale. The oil giant Shell and its Nigerian subsidiary have always denied any responsibility, but today a Dutch court disagreed. Oordeelt het Hof dat Shell Nigeria. Siding with four Nigerian farmers who say their livelihoods were destroyed by the leaks. Today, justice has prevailed. We thank God, and we are still calling on Shell to come and do the necessary so that livelihood will return back, so that we will live fine. Their road to justice has been long. It began 13 years ago, and since then, two of the farmers have died, including Princewill's father, Alali. I'm very happy. I'm very, very happy. Yes, I'm very happy because right now, the common man in Nigeria now has hope. The case centres on two spills between 2004 and 2007, covering an area equivalent to 60 football pitches. The farmers filed their case in 2008 in the Netherlands, where Royal Dutch Shell is headquartered. The company says the leaks were caused by sabotage, with both sides appealing a ruling in 2013. But today, Shell's Nigerian subsidiary was found responsible and ordered to pay compensation. How much is to be decided. For environmentalists, it is a key victory. Those who live in the Delta paint a bleak picture. To live in Niger Delta, for short, is to live in hell. It gives hope to others whose livelihood have been destroyed completely. It gives them hope that no matter how long it takes, that justice will come for them one day. Shell has said it's disappointed by the ruling, which could have ramifications beyond Nigeria, breaking new ground on how far multinationals can be held responsible for their actions overseas. It will open maybe the gates for people to sue. But I think it will also mean that parent companies will exercise better control over their subsidiaries and ensure that best practices are put in place in the same way as they do in their home states. Shell can still appeal the ruling, so this lengthy battle may yet continue. But for now, those living in the Niger Delta say they have hope. Ivor Bennett, Sky News. You see how somebody dey get justice for uptown? Nigerians carry dem go that side. You know why? Because maybe they go don dey judge the case here, we no go win. You know why? Our lawyers dem and judge dem here, here na dey do una. Una no get anything again. They just bribe una. Na so una go adjourn case, adjourn case. See Nigeria go win case for Netherlands. Another man country na we continue dey win case. Now they just see make dem pay. And this na now na we call the one smart. Yes, the money have to pass through the something way. No money, we are not paying any tax from that money o. I just dey tell una. Now Nigeria win the case. So this one now, I dey read this news no be for the people sef for the Niger Delta. I dey read am dey give our lawyers dem, our judge dem. Whether na the wig wey una dey wear o, na im make some of una no get sense o. I put some underline that statement in Greek word, in Greek word, in Greek, some is called scuvia. Say scuvia in Greek. So scuvia You understand? So some scuvia, una need to wake up. Mo take here, take here, take here. E dey kill your potential. E dey kill your spirit. Even the person no use juju for you sef. As far as e don give you the money, you go dey weak one kind. I don test am, let me dey tell you this something so. Stop to dey take bribe and work active. Make everything dey active. No dey feel say the Nigeria president get power pass you. The Nigeria governor get power pass you. The senator. Stand your right. So that we fit fight. Now, for we to win case again, we dey go Netherlands, dey go win case, or go another country, go win case. Now, see wetin we win. And a lot of people now, their case go dey there. E get one wey I hear, the way some pastor sef, wey you go see say you don catch them, say they dey commit crime. Pastor go come dey sue you go Kaduna, sue you go Lagos, sue you go Abuja, sue you go Delta, sue, just to frustrate you. And some judge, because they don bribe una, una just dey adjourn case up and down. Una know wetin I dey talk. Why some no go know wetin I dey talk? Me know wetin I dey talk, but I just dey speaking direct. We all dey do ourselves. And you go see come outside say we need peace in this country, wey you add to the destruction of this country. See, we win case. This na wetin una go try share. Share go give us the compensation. Without say we no go Netherlands. Una come dey allow me dey spare transport. My small transport dey go Netherlands. I dey talk am so that the people wey dem wan pay the compensation, una fit give me my share. Una understand? So no be only una na transport o. Dey use my data and everything. Now, oyibo say make dem give us the money. They give us. But say then I go like say na only dem go chop the money. You understand what I mean now? Rubbish. Nigeria lawyers, make una stand up. And you're the form organization, NBA. Nothing on the NBA, whether na even basketball, I don't want to talk, I don't know. Go straight to other news, no time. Okay, bro. Some Kenyan guys don shocktalize me. Make una shock you, eh. They say when they dey the area for their area, they never get money to go school. They fall out, they backslide from school, according to the Bible word. In Greek, it's called backsliders. Okay, but they cause from us, they learn. Cause you say, all those, you understand, if I call those names now, people dey vex for me. All those disabled people, dem, they need help. Wey no get hand, wey no fit waka, wey no fit carry things. All these people call invent robot wey you go just wear for your head. The way you take dey think, only the thing go go carry the something. I watch this thing, I say, no, I must promote these people for Kenya. No be every time we go dey promote Gbogbonoche, Gbogbonoche the rat, scatterbrain. No be every time we dey promote only how to take kill rat, how to take kill cockroach. I watch this thing, the thing, guy, Kenya people, una too much. As you wear the thing, wetin you dey think, na the thing dey do. Huh? Carry this thing. Those of you never watch am. Oh, Rigadilaba. This is an upper limb biorobotic hand prosthetic that uses brain signals to locomote its hand, to move the hand according to your desires. Una make ya, the way the thing dey reason, na the thing take dey work. Just to help the disabled people. I watch this thing, I say, no, my people, una need to wake up. No be every time we go kill ourselves with manpower and we wan take last. Wetin we and lasting get? Must we, wetin you dey do for top of woman? Wetin you dey do for, everybody wan last, una no dey use ear take dey hear. Na so one person just come introduce stone for us. No be say I use am, but I just hear stone. You understand? So una rub a lot of things. I just dey speak in tongues, but I no need to release some kind thing give una. You understand? Momo say make I no talk. E dey look me, dey cut eye for me like this. My editor, no time. So mo wake up. So my Kenyan people, na too much, and these boys, they need help. Mo help them. Only them na dey use their money, everything. Africa, mo put those of una wey be the rich men, invest in these people. You understand? Because some of una no wan invest in me, una think say I dey okay. All these things na borrow. Oya, invest in these people. And those of una wey wan wear this thing, I dey talk to the disabled wey wan wear this thing. They say the thing dey work according to wetin you dey think. You understand? Because some of all these disabled, wetin una dey think no dey pass lashing. You understand? Una come wear am now. If you dey think lashing now, instead of make the thing carry food, you come dey, you understand, this thing like this now, you come be like say you dey play tennis. You understand? Because of immediately, you understand? So wear am, take think better thing. Now wear am, come dey feel say, you understand? You come dey think of, you understand what I mean now? This hand is not good. We'll go through the other news, no time. Those of una wey be Nigerians wey dey stay Ghana, this news na for una. To all the Nigerians, because some of una, una dey bring news, dey come say I no dey gree dey read about una news. So I want to dey read Ghana news now from this year. So all the Nigerians wey dey Ghana, listen to wetin the president talk. They say from now till further notice, no burial, obito. You understand the no obito, no marriage, no club. You understand? I say, "Hey, Mokpo Miliki, e no dey." You understand now? Even if you wan go burial, make una be 25 people, private one. You and the dead body and everybody, una go dey for one place. Which that na the coffin, una go dey. You understand the? Then restaurant, go there, buy food and go home. No sit down there, na then you wan take put work story. You understand over me now? And then you wan take talk about your chairman, wan take, you understand what I mean now? No be everything that you talk finish. So I dey read this news to una. No be later they don catch you now. Go get room. Hey, I like army. Ghana like army. Even Nigeria, won't like you where you use iroro well. So I dey read this news, dey give una. Those of una never hear the president wetin dey talk am. Oh yeah, Rigadilaba. So, fellow Ghanaians, until further notice, funerals, weddings, concerts, theatrical performances, and parties are banned. Private burials with no more than 25 people can take place, with the enforcement of the social distancing, hygiene, and mask wearing protocols. Beaches, nightclubs, cinemas, and pubs continue to be shut. Our borders by land and sea remain closed. All workplaces, public and private, must employ a shift system for workers, in addition to the use of virtual platforms for business or work. Conferences and workshops can take place with all the appropriate protocols. However, I encourage the use of virtual platforms for such engagements. Restaurants should provide takeaway services and should, as much as possible, avoid seated services. And if you dey go out, wear your nose mask. I no dey just dey read this news dey give Nigerians o. I still dey read this news dey give the president. How are you? You are welcome. Yeah, when you dey read, when you dey give the instruction on Sunday, they send me. E get one place where you talk reach, the thing concern me, just only me. You say ECOWAS wey dey come Ghana, make dem no pay the $150, make dem pay $50. Okay. And before you make this announcement, I don pay 150. So I don't know whether you fit talk to your immigration or the people wey dey do the COVID-19 test. Make dem bring my $100. You understand? Make dem just bring am come because na money wey I wan take contest for election. Na dem dey take for them. You no know the way I dey even dey vex. I no know say you know say I dey vex. Because how can you enter Ghana, you come pay 150 for airport? Now you don say we the ECOWAS, we go pay $50. Nice one. Why the rest people wey no be from ECOWAS go pay $150? You understand? So Nigeria, take note. No be me dey come my own country, I come dey pay 40 to 50,000 naira for corona test. Bring e go na Warioto. Ghana run Warioto. Now even Ghana say, e come even return say e citizen na free dem go take treat dem for coronavirus. Whether ovi gbobine, ovi measles wo, say na dem go take treat you. Why we Nigeria una say make we treat ourselves? Problem go dey this country also. Na wetin, let me just wan read this news. So tell them make dem give me my $100. No worry, I will tell you where they will send the money to. I go inbox you. You know say me and you dey discuss. No time, we'll go straight to other news. Okay, bro. One girl don burst out come outside since last week. Say, oh boy, enough is enough. He say, Pile wan kpuf am. We say, wetin dey happen? Dey where? No hear na. Osero yin, or wire royo. I say, how? He say, since wey e dey 13 years, na the papa dey wire am. If him mama no dey, papa go just call am, hello, hello, Fatima. Come. As he just come say, I want to show you something. Bend down and pick this thing. If papa go understand, he immediately watch it, understand. He say, papa go dey wear am. From 13 years, now papa wear am, come reach 18, come enter 19. Oh, yeah, na wo do. Omo boy, ke won me, ke di. Oh, people do. So the pikin say the thing don tire am. He say he need justice. Only one waka come and come and. So now they don fit arrest the papa before. They leave am, they don dey arrest the papa again. Omo boy, ke won vun, ke won gun, ke won kpogo. We vun. Omo boy, ke won vun, kpu, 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 kpu. Guy, no be say na even once, no, from 13 years underage, omo na fit 18, that was where you don fit commit offense. Then your own daughter, you commit offense. Then they are mad. Hey God, and some papas, una dey do this thing. Those of una never watch am, wey the girl dey talk am, oh yeah, rigadilaba. Now, where the hope for justice for a 19-year-old girl who accused her father of having carnal knowledge of her is receiving attention. Wife of the Ondo State Governor, Betty Anyanwu Akeredolu, has sent a team to ensure justice prevails. Ayodeji Moradeyo reports. Threatened to kill me. Even sometimes before he sleep with me, he Fatima's Yusuf video went viral on the social media on Monday. In the midnight. She accused her biological father of having sexual intercourse with her since she was 13 years old, and now she's seeking justice against her father. 12 years that mi ti bá calculate ẹ̀ á jẹ́ 8 years báyìí. Kí ìyàwó gómìnà of Ondo State kàn bá mi jà fún ẹ̀tọ́ mi. Mọ́ mi wá kó gbogbo wa. Ìgbà tí mọ́ mi kó, ó ń kọ́kọ́ lé, ó lé wọn jáde, ó lé mọ́ mi àti àwọn àbúrò mi mẹ́rin. Ó wá ní pé kí èmi má tẹ̀lé wọn. Her case has attracted the attention of the wife of the Ondo State governor, who intervened by sending a team to investigate the matter. A group of women lawyers has shown interest in the matter, calling for justice for Fatima. What the police will be able to put together confirms that surely the man did what he was alleged to have done. Then the matter will be referred to court and the man will be arraigned in court very soon, by the grace of God. In the meantime, the police have arrested Fatima's father. Spokesperson of the State Police Command, T. Leo Ikoro, said the man who had earlier absconded after being released on bail had been rearrested. Everyone, because I've listened to the girl, and I think to me it's pathetic in the sense that the father want to sleep with the daughter and for that long and has no fear. And I don't know what he derived, but we cannot tell here until we're through with the investigation. If it's actually correct that he did that, and then the law will take its course. As Fatima continues to seek justice against her biological father, it is hoped that the police will not sweep the case under the carpet. Ayodeji Moradeyo, TVC News. Wọ́n mìíràn náà, ọmọ bọ̀ wẹ̀kẹ́ wọ́n fún ẹ. All those papa wey dey do this thing, una stop, abeg. Your own pikin, when you go dey cut eye for, because even the girl say, the time wey before papa start, the father say, "There is something in my eye, can you help me?" Na the pikin dey do, if you look, go kiss your mom, na the pikin go say, "Ah, it's my daddy, it's my daddy." He say, "No, no," say the thing. He say, "All the, all this virgin run." This one na small girl. Na him papa don destroy that na. You know the way, the pain, the kind thing wey this girl go dey feel na. So all these papa wey dey destroy their own daughter, this news na abeg. Many of una still dey there wey dem never catch. And many girls still dey wey dey say, "Ah, I love my dad." Una dey enjoy am. It's not good. Your dad cannot dey enjoy you. You understand? Even if you are looking for somebody to enjoy you, I'm here. You understand? Momo is here. A lot of people is here. You understand? You can't be doing things with your dad. You understand? You don't have to go so work, but he wear he want mop when they need freehold. You understand? The go straight order news no time. One of our judge for Delta State, Oya na Kenu Biare, he say no fit die close man. He say wetin dem no dey see, dem no dey see am. A whole high court judge o for Delta State o. Those of you don't know, Oya na, you are welcome. I dey feel your pain. I no need to shout too much. May you no go get heart attack join this one because we still dey use you. He say for the past how many years, na some people dey call am, dey tell am say, "Oya na, Oya na, you dey look that your ex-wife last born pikin wey dem born for you so, it's like, it's not be your own o, not be your own o." They go dey tell am. He say, "Oh, you dey see the girl nose, say the girl nose do like this. You dey see the pikin eye, you dey see, ah." He say the thing don tire am. Say, "Ah, my own pikin," dem say no be my own. The pikin don reach 17 years o. See people go dey call am. He no wan tell us who be that person, you know, aproko full everywhere. Na he say, okay, he wan do am. Because of coronavirus, he no fit do am January last year. August, abi October, na he say, "Okay, make I go do." Test come come outside September something. Omo, come outside. No be only that girl wey dem dey talk say no be pikin, na be be pikin. Both two wey the woman born join, which is three children wey ex-wife born give am. The three children no be the man own. In Delta State, Nigeria, where a judge has narrated how DNA test revealed that he was not the biological father of all three children from his previous marriage. The judge, Anthony Ezonfade, in a press statement, said he decided to conduct the test after sources revealed that he was not the father of one of his children. The judge said although his ex-wife denied the paternity fraud allegation after a confrontation in the presence of family members, she had since confessed to having the child with another man during the course of their marriage, which prompted him to further investigate all of his children's paternity, including children from his present marriage. At that point, the DNA test revealed that all three children from his previous marriage were not his. The judge added that the situation has caused a lot of trauma to the innocent children and his present wife, who had to agree to having DNA tests conducted on their four children. Rufai, I'll come to you with this story. This is such a shocking story. I mean, we've seen this. I feel like this is the third story in the course of this month, this paternity story. But thankfully, his present wife and all four children are his. Your take on this story? You know, there's a saying, there's a Yoruba saying, "Nǹkan ń bẹ, something dey." And things are really happening. It's very shocking. It's sad that things like this are still happening. But if I have a word for the man, I know you are hurt. But in the end, these children are your children, though not biological. But for the fact that they have called you father, they have looked at you in the eyes, they have called you father, you just have to take them. I know it's a very sad place to be. No, he has taken the children. They're all his. They're all his. Yes, he's And I think there are even laws to back this up in Nigeria. There are rulings I've heard of to back this up in Nigeria that says as long as the woman, whatever she has done outside, as long as she had those child in your house when she was legally married to you, they're all your children and the woman belongs to you. But one thing I fear is this. What will be the level of trust amongst them going forward? Yeah, the man might do this just to be able to save his home. But please, People should understand the sacredness of marriage. He might do this to save the shame, to take the children, which is a good thing he has done. Three. As he hear that thing, even the one wey dey with so, he just tell am say, "Ah, we are taking everybody, even both the woman." He go do e DNA test for him wife, him wife wey and dey. Because he say na him born the wife, na him born the four children wey the wife give am. The thing shock am. He say he need to let Nigerians know. This one na judge o, or judge who case he wo. You no know say as he dey do, wey dey do, "My lord, my lord," Lord, why you run your boy? Three children, no be one, no be even two. He hold three. And the woman dey he house, he and as don marry, they dey there. A woman born the children finish first, after, before they two got divorce. Now they say the children no be own so. Okay. This one strong o. Una dey see things for heaven o, because we wey we dey here, only one wey we go see our eye dey do fiu fiu. Even me wey dey read the news now, they even suspect your mama say, "But na my mercy born me give." You understand? Because sometimes the way I think they wan resemble Dangote if I dey look mirror. You understand what I mean now? Sometimes I go dey see, dey ask my mama, "Are you sure it's my dad? It's my dad? Are you sure it's this guy?" You understand? You understand? Because sometimes if I dey see Dangote, I go dey say, "Be like say I dey resemble the man." You understand? Person wife. So this news na to all the women. Una dey say we the men, not because I be man, I dey read this news. We dey only dey do like this, cheat on you guys. Our cheating no dey reach this one. Una own worst. No matter how we cheat reach, our children we go give una must still be una own. You understand? But for you to dey man house, from there bring another person pikin come, and the person dey even marry you. Guy, you condemn the man o. I dey read this news to the women. I let me dey calm down. So what condemn one here when mentally, physically, materially, otherwise. Marara, ojo Igbo. All this one I learn from my pastor. You go just call the red, the Lord, the phone, the, you understand now? You kill am. Please. Even one no shit, use raincoat. Wear raincoat. Because I no fit stop una so. Just wear raincoat. For you to carry another bastard children, go put for another man house. You know the kind heart wey this man get. This thing dey kill person o. So if the other, if you no marry another woman before now, say that woman dey there. Now say we just dey born another person children, bastard, bastard full the house. Sorry say I call una. Sorry say I do am because people go vex. But na so they just, but the man still get heart, still dey pay the school fees, take care of the children. May God bless you. If na truth o, if this thing wey you talk na, guy, this man get heart o. As I dey here now, Ibiawe na na, Eteje na. Abeg, make they just make the DNA test full everywhere, na pharmacy or bar, make we just know, so that a lot of things fit stop. Una no know wetin this man dey pass through mentally. Una know wetin they call depression. Person can just drink ogogoro, drink ogogoro, you just die. Wetin this woman do am so can frustrate the person. And the woman is in a barrister. Ah! Then we go straight on that. I no dey like put people relationship story, no time. Those of una wey dey pray to God, wey God no dey answer, answer don dey. The reason why God no dey answer you, one Ghana pastor don come tell us. They say some of una dey pray when God no dey. They say according to the Bible, those of una no know the prophet, na be this, the latest one wey dey trend for Ghana now, wey don bench all them obrafo. For a church, if you go there, na dey serve food give the members. He say when some angels wey God send dem come earth, come bless people. After they don do finish, as they dey go in the afternoon, before they reach there, God don close heaven. He say so they come perch round till evening before God come open the heaven. Say so some of una go dey pray for afternoon. Say God no dey dey for afternoon for Ghana. Say God dey go Akosombo, dey go Labadi Beach and, you understand, Kone Gono and Odidi Odi Odi, you understand? Say na that side dey go for afternoon. Then for evening and morning, say na there na. Say so, make dem tell Ghanaians dem. Because some of una go dey say, why God no dey answer your? He say because you dey pray for afternoon, and those of you wey never watch am, wetin dey talk about, dey talk about, they say na me. Oh yeah, Wei yɛ angel. Ɛna abɔfoɔ no bi wɔn bɛka awiam. Ɛna yɛfrɛ wɔn fallen angels no. Okay. Wɔn no wɔn boa nipa. Wɔn ɔhye koraa kyɛn abɔfoɔ no ankasa. Wɔn bɛka awiam. Wɔn ka awiam. Wɔn ba no, wɔn nya adwene, wɔn nya adwene sesa. Nti wɔn sɛ kɔ back ne ato heaven gate mu. Wow. Nti wɔn amma fam bio. Nti wɔn aka wiem. Nti na awia yɛ mmɔ mpaeɛ no. Awia yɛ mmɔ mpaeɛ. Yɛ mmɔ mpaeɛ awia. Wobɔ mpaeɛ awia nkɔ. Nti mehu asɔre bi a awia keteketekete na wɔn bɔ mpaeɛ na wɔn ho yɛ me sɛ awia yɛ mmɔ mpaeɛ. Nti wokenkan Bible na Yesu Kristo ankɔbɔ mpaeɛ awia da. Da biara ɔkɔbɔ mpaeɛ anadwo. Ɔsɛ mo monwɛn no moankɔ nsɔhwɛ mu monsɔre moadeda. Nti da biara na Yesu bɔ mpaeɛ anadwo na ɔmmɔ mpaeɛ awia. Na kyerɛ sɛ deɛ woka no sɛ mete ase a sɛ awia wohu sɛ obi reba ba reba no sɛ ɔsɛe n'ahoɔden ɔsɛe n'ahoɔden ɔnya hwee dɛdɛdɛdɛdɛ ɛne yɛfrɛ no wiem atumfoɔ ɔma take over ewiem atumfoɔ. Ewiem atumfoɔ. Mpaebɔ ne nkɔ nti na yɛfrɛ no yɛnka no afternoon devotion, yɛfrɛ no morning devotion. Morning devotion. Nti ada sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ ahomakye anaasɛ anadwo. Awia deɛ ɛyɛ waste of time. Ɛyɛ waste of time. Sɛdeɛ na ɛsɛ papa sɛ saa deɛ a yɛ kuroma nso yɛn nsɔrɔ yɛkɔ most of them na yɛkɔ na anɔpa ɛne awia ne apɔ. Ɛti na meka sɛ ɛno nti na nipa no kɔ asɔre nso deɛ ɔte a na ɔte no ɔnte aseɛ. Ɛnyɛ ne sɔfo no na ɛmmene sɔfo no nim adom no deɛ wɔ sɔfo no so. Asɔfo no nim sɛ yɛmmɔ mpaeɛ kɔ awia. Amena bɛtumi abene wɔ abere a wonnim. Wobɛtumi abene ɛsono power na ɛsono nyansa. Nwomera. Some of una go dey do it here, here. They say God no dey work for afternoon. Say for afternoon time, God dey sleep. So pastor, you know say I no dey dey one side, I dey dey two side. So if afternoon God dey sleep, our afternoon na US morning. You get it now. You get the point. You get the point. Our afternoon na US morning. Our morning na people night. Our night na people afternoon. So how God come dey do that? God dey run around. You understand now? People go confuse us for this life. Oh. My guy, know your God for your heart. Oh. As far as say you don't thief, you don't steal, you no dey commit any crime, you're already a Christian. Go straight to other news, no time. So my people, if you like wetin I wear, na Posoko dey run now. Those of una wey no have see, no go, Momo put the full this thing. Na Posoko run this one come. He say, well, you say I don't wear native. Say wetin? Before they call me native doctor, native doctor, they way. Omle na ko wo kono na we. Omle design na. Me nya haro. Me o hije zi na. Oh, those years. If I wear this, I see the rap. Oh. Omle na. When you see my energy, say come outside. Na Posoko run na too. So na number be that. If you like wetin I wear, contact her. No time. Go straight to the other news. No time. No time. So my people, na here I go take stop. My name is Irome Piriri Parana Party Yangbata Yangbata Kpogina Kpogina Kpogbo Eke Parana one of Africa. Agboko di Maggi, you know the first person to buy Maggi to take cook. See you later. Parada one talk true too. Mock news one talk sense. Oh. Parada one go mad again. Oh. Hey, hey, hey. Parada the talk bitter truth. Bitter truth, the pain about the people. Mock news tell the people.